Rêde wat der te rêden falt. Rêde wat der te rêden falt. Wie, wat, waar, wannear en hoe, ik heb geen idee, maar ik moet redden wat er te redden valt. Zweven door de ruimte vlakbij de maan, zie ik daar aan de hemel staan. En uit verveling zet ik de radio aan, hoor ik zomaar een stem van ver hier vandaan. Door het ruisen heen hoor ik een bericht van een noodlottig ruimteschip. Het is een bericht van een noodlottig ruimteschip. Ze vlogen uit de bocht met hun ruimtebus toen ze flitsten op de ring van Uranus. Dus ik moet redden wat er te redden valt. Redden wat er te redden valt. Wie of waar, wanneer en hoe, ik heb geen idee, maar ik moet redden wat er te redden valt. Ze zijn toen gestrand op Oberon, 10 mensen, een marsman en een oude hond. In een ravijn vlak naast een vergetelgat, waarin de bus steeds dieper zakt. Dus ik moet redden wat er te redden valt. Redden wat er te redden valt. Wie, wat, waar, wanneer en hoe, ik heb geen idee, maar ik moet redden wat er te redden valt. Op Oberon blijkt dus een put te zijn, waar iedere herinnering in verdwijnt. Als een draaikolk in een wilde zee, al wat daarin valt, vergeet iedereen. Maar nu en zolang ik weet van hun bestaan, kan die ruimtebus nog niet vergaan. Maar denk ik aan iets anders aan, ik weet niet wat, dan zakt die voor eeuwig in dat zwarte gat. Dus ik moet redden wat er te redden valt. Redden wat er te redden valt. Wie, wat, waar, wanneer en hoe, ik heb geen idee, maar ik moet redden wat er te redden valt. Ik moet redden wat er te redden valt. Nou, voor het eerst live van publiek en dan meen ik maar de camera's erbij. Even zien, wat zeg ik nou eens even, jongen. We hebben zin in. Ferske oarloch? Tuurlijk, oarloch. Yes. Oh, blauwe heel snaren. Oh, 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 ik heb het gevoel dat ik heel vlug maak, maar het valt allereerst wel wat mooi. Hè? Het is nog 9 minuten. Miep, miep. Ja, dus ik ga in mijn voorstelling ging ik dus op reis naar de romte. En daar zong ik krekt het ferske dat ik dan een ruimtebus rijden met maar mensen. En ik kom op een bepaald tijd, ik weer rom. En dan uh, ik van de mannen, zag ik de ierde staan in de vierte. En dan denk ik op een bepaald tijd, ja, wat is het eigenlijk een onbelangrijk lyts knikkerke. En dat mensen hun zat druk moeten kennen hoe de dingen die erop gebeuren. En daarom skreun ik oorlogje spelen. Jij en ik, we hebben ruzie, want ik heb iets dat jij graag wilt. Ik en jij, we hebben ruzie, want jij hebt iets dat ik graag wil. Daarom spelen we oorlog, schiet jij op mij en schiet ik terug. We nemen wraak op elkander tot er iemand vlucht. Samen spelen we oorlog, hebben grenzen in bomen gekerfd. En we strijden voor onze landen tot er iemand sterft. Jij en ik, we hebben ruzie, want wat jij denkt is niet wat ik ken. Ik en jij, we hebben ruzie, want wat ik denk is niet wat jij kent. Daarom spelen we oorlog, schiet ik op jou en jij schiet terug. We nemen wraak op elkander tot er iemand vlucht. Samen spelen we oorlog, hebben grenzen in bomen gekerfd. En we strijden voor onze landen tot er iemand sterft. Ons en hen betekent ruzie en dat is volkomen terecht. Wij en zij Betekent ruzie en wij is goed en zij is slecht. Dus daarom spelen we oorlog. Schiet jij op mij en schiet ik terug. We nemen wraak op elkander tot er iemand vlucht. Samen spelen we oorlog, hebben grenzen in bomen gekerfd. En we strijden voor onze landen tot er iemand sterft. Draai het om, draait eens om, dan blijkt elke ruzie dom. Want ieder mens streeft naar geluk, waarom moet het dan stuk? En als je mensheid beschouwt als wij, dan is er helemaal geen zij. Iedereen hoort dan bij de goeden, geen mens hoeft te bloeden. Dus laten we vrede gaan spelen. Ik zing een lied, jij geeft aandacht terug. We zitten samen rond een kampvuur in de vrije open lucht.